Dan dikatakan bahwa seorang Majusi minta jamuan akan Nabi Ibrahim Khalil alaihi salatu wassalam. Nah, jadi meunoe, ha, sidroe Majusi geujak lakée yue peujamé droe bak Nabi Ibrahim. Hai Nabi, bu, jeuet lôn dong bak rumoh droe, neupeujamé, neubi makanan keu lôn. Yue peujamé droe geuh. Lôn nyoe jamé. Jak lakée lé Majusi bak Nabi Ibrahim. Faqala, maka berkata Ibrahim, "Inni aslamtu, in aslamta, in aslamta adhaftuka." Jika kamu masuk Islam, aku jamukan akan kamu. Ya, kata nama Islam, nyan mumbi makanan lôn peujamé keuh. Syarat. Keu makanan yue peujamé droe, jeuet. Tem peumulia kah, lôn peujamé kah, tapi kata nama Islam. Nyan hana teuma Islam, hana. Famarral Majusi, maka lewatlah Majusi. Dudoe, oh, nyaroe keuh. Hai, ku ka keuh hana peujamé, tan, beurangkat aju. Brat that syarat, yue teuma Islam baru ibu. Hai bak jih kan brat, ya. Ha, ka keuh hana jeudeh. Ha, lewat aju han geubi, han geupeujamé. Sabab geupeugah syarat tamong Islam. Fa auhallahu ta'ala ilaihi, maka neuwahyu lé Allah Ta'ala kepadanya Ibrahim. Tegur ju lé Allah, "Ya Ibrahim, lam tut'imhu illa bi taghyiri dinihi, wa nahnu min sab'ina sanatan nut'imuhu ala kufrihi." Hai Ibrahim, tidak kamu mau kasih makan akannya kecuali dengan merubah agamanya. Kami sejak 70 tahun kami beri makan akannya di atas kufurnya. Ikan ha sigeue lakée makanan kayue tamong Islam beurubah agama. Ilong 70 thon kai kafé sabe lôn bi makanan keu jih. Lam kafé lôn bi keu jih. Ikan sigeue lakée kayue geurubah agama. Nya, ka geuteugor lé Allah. "Falau adhaftahu lailatan madza kana alaika?" Andai engkau jamukan akannya semalam, apa ada yang melarat atasmu? Simalam mantong ka peujamé jih, peue nyang ka meularat keuhai lôn 70 thon. Ka nyang kafé sabe-sabe jih. Bi bui lôn bi nyoe jih, macam-macam lôn bi keu jih. Ika simalam peue jeuet keu brat keu that. Nyang teugoi Tuhan. Famarra Ibrahim yas'a khalfal Majusi. Maka lah, bergeraklah Ibrahim mencari di belakang Majusi. Geupluh gak peucroe, dari kata ya, gak peucroe likot. Ka seutôt. Faraddahu, maka mengembalikan akannya, wa adhafahu, dan menjamukan akannya. Meuhôi juhai keunoe kadang ilée jauh jak ya, kisah keunoe. Hana payah tamong Islam tadi. Jinoe pajoh bubu jinoe. Ha, geupuwoe balek. Hai payah geupeicroe likot. Faqala lahul Majusi, "Ma sabab fima badalaka?" Maka berkata Majusi, "Apa sebab pada barang lahir terjadi bagimu? Hai peue sebab ka sampai ka meunan droen? Bunoe meudeh goe nyoe pakon ka na peucrok? Pakon ka neupakat ka neutem, bunoe pakon hana neutem?" Peue sabab? Tanyong lé Majusi. Fadzakara lahu, maka menyebut baginya. Geupeugah teuceurita, memang ilôn hana lôn bi syarat keu peutamong agama, geutegur lôn lé Allah. Ya Allah, 70 thon geubi makanan keu kah, ka kafé, hana ka teuma geubah-ubah agama, geubi lé Allah. Droe keuh malam han geubi. Ya. Geutegur lé Allah. Faqala lahul Majusi, maka berkata baginya Ibrahim lil Majusi, "Ahakadza yu'amiluni? Adakah seperti demikian muamalah ya Allah akan aku? Memang nyoe meunan Allah ngon lôn. Ha, hai geubi bu, walaupun lôn ku kafé, hana kutamong Islam, teutap geubi, meunan Allah ngon lôn. Ha, lagée nyan cara, sehingga beungéh geuh Allah watée droeneuh han tem peujamé lôn." Kok geuh Allah nyan? Ha, di gaya beungéh geuh. Watée han tem peujamé lôn beungéh geuh Allah. Sehingga payah geupeucrok lom lé Nabi Ibrahim. Tsumma qala, kemudian berkata ia Majusi, "A'rid alayyal Islam." Coba cit neupeu-Islam lôn inoe. Nyoe ka kutem Islam. Fa aslama, maka Islam ia. Ya, dia payah batal lé. Ka neupeu-Islam lôn, neupeusyahadat lôn inoe, lôn tamong Islam. Ha, kok geuh Allah. Hai gimana geuh mah? Tante Yue seumayang han tatem, yue ibadah han tatem, ibu macam-macam geubi geutanyoe. Hana gét Allah. Ya kan? Kok brok akai teuh. Macam geubi di Allah. Mampreh ukeue singoh. Hana beungéh gaju, nyan tanyoe keu ha muhu maju beungéh tacacai aju. Pi Allah peuteun na, preh.